فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва саллам, сирасындабыз. Кетген бериуде Ухуд къазауатны айтхан эдик. Ухуд къазауатдан сора энди алимледе бу Ухуд къазауатны юсюнде, къуру кесини юсюнде уллу китапла да джазылгъанла. Муслиманла дерс алгъанла эм биринчи. Биринчи дерслери этилген оноугъа сыйыныргъа керекди, бойсунургъа керекди. Энди хорлам келди деп, ол садакъчыла, ол тауну юсюнде сакълап тургъан, муслиманланы сыртларын сакълап тургъан садакъчыла кетген этгенле алайдан. Аланы себеплери бла муслиманла да хорлай тургъан джерлеринде хорламдан къалгъанла. Дуния бла бир муслиман ауушхан этгенди, бир талай бири джаралы болгъан этгенди. Аллаху Тагъаланы тышындан аятла барла. Ма бу сураны, Ухуд къазауатны юсюнден уллу аятла тюшгенле. Аллаху Тагъала муслиман адамланы, муъмин адамланы сынагъан этгенди. Ичлеринден мунафикълени айыргъан этгенди. Хаманда да хорлам келип тургъаны болса, къууанып, мушриги да, осу да, бусу да, бары да, биз да былайдабыз деп келип, хорламгъа кирип, кетип турлукъ элле. Тюзлюгю болгъан адам бла джюрегинде нифагъы болгъан адам сыналгъан этгенди бу къазауатны юсюнде. Бу къазауат бошалгъандан сора джер-джерде ол тынч болуп тургъан, къоркъуп тургъан бедуин племяла башларын ёрге кёлтюрген этгенле. Алайда, былайда, джер-джерледе набегле этип башлагъан этгенле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам тахсачыларын ийип, Бану Асад деген племяны къазауатха хазырлана тургъанларын ангылап, 150 муслиман адамны ашыргъан этеди, аскер этип, ол племягъа аланы тохтатырча. Ала алайгъа баралла, муслиманланы кёргенлей, ол племя, ол джыйыла тургъан аскер чачып, этиучюсюча къаялагъа чачылып, къаялагъа минип, алайда сакълагъан этелле бир талай бир заманны, муслиманла алайдан кетгинчинге дери. Уруш болмайын, бир талай кюнден ол муслиман аскер ызына къайтып келген этеди. Аны ызындан Хузейл деген племяны бир башчысы кесини тийресинде джашагъан джеринде адамланы къазауатха джыйгъан этеди. Тюрлю-тюрлю тукъумладан, племяладан айланып, муслиманланы артларына тере керекди деп, къазауатха джыйгъан этеди. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам Абдулла ибн Унейс деген биреуленни ашыргъан этеди. Джангыз кесин. Бар да бу кесин тыймагъанны бир тохтат деп. Ол Хузейли деген джангыз ол адамгъа, ол джангыз кеси чама инициатива этип, кесини тукъуму, хо, биз барайыкъ деп да бармайды. Доброволецлени джыйып, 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 аскер джыя турады. Ол Абдулла ибн Унейс деген кетип, 18 кюннге джокъ болуп, 18 кюнден ол Хузейли деген адамны башын да алып, Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, келген этгенди. Эй Аллахны келечиси, кёбюрекчик турдум эсем да, бу хыянатчыны мен ёлтюрюп, башын алып келеме сеннге деп, алып келген этеди. Аны бла аны тийреси да, аны джаны да джангыдан ызына тынч болгъан этелле араблыла, бедуинле. Тёртюнчю джыл адамланы бири келген этеди Файгъамбаргъа, динни ангыларгъа излейем, динни неме этерге излейем, бир тынгылайым сенден деп, Файгъамбаргъа келеди. Файгъамбардан тынгылайды, Къураннга, айтханына, не динни алмайды, не диннге огъай деп аман демейди. Сора тилеген этеди, меннге биргеме адамла ийсенг, мен да энтда сагъыш этерем, сорууларым болса да сорурем, ала да миллетибизни диннге чакъырыр элле. Мен эшитеме, дейди, ол мен джашагъан тийреде да аз-аз бир-бир адамла динни алалла деп. Ал Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтхан этеди. Мен, ол адам кеси Неджд джанындан болгъан. Неджд айтханбыз да, ол Рияд зат таба джанындан, ол бусагъатда столицасы болгъан. Мен аланы ахлусундан къоркъгъан этеме, дейди, огъурсуз адамла кёпле, дейди, ар джанында. Алай айтса, бу адам айтад: «Мен булагъа аманат береме, тукъумуму аты бла мен булагъа аманат береме, булагъа джукъ боллукъ тюлдю», ий десе, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, 10 адамны ашыргъан этеди. 10 адамны ашырады. Ол 10 адам бара тургъанлай джолда бир немени ётген этелле. Бир тукъумну юсюп ётген этелле. Ол тукъумну адамлары хай-хай этип, амалыбыз барды да, буланы къолубузгъа келип туралла, буланы сау иймейик деп, неме этген этелле. Сора бир-бирлери айталла, бу адам аманат берип турады деп. Алай этип, бир-бир адамла бир джанына туралла. Бу адамны аманатын защитагъа алып турады деп. Бир-бирлери огъай-огъай деп чабып, сёзню къысхасы, оноуландан джетисин ёлтюрген этелле. Бу джетиси къачалла, бир кесек арыракъгъа бир немеге минерге да кюрешелле. Ну, узакъдан садакълаба-садакълаба атып ёлтюрген этелле джетисин. Джетисин ёлтюрелле, ючюсю къалалла, ючюсюне айталла: «Биз сизге аманат берейик, тюшюгюз», — деп. «Бери тюшюгюз, неме этигиз, тиерик тюлбюз, джукъ этерик тюлбюз», — деп, «аманат берейик», — деп, сора была да огъай деп, уруш этип, эм ахыры тутмакъгъа тюшген этелле бу ючюсю. Бу ючюсю тутмакъгъа тюшелле да, бери тюшгенлей, буланы тутхан этелле. Была хы-хы деп ийнанып, аманат бере эсегиз деп ийнанып, ма былай тюшгенлей, тутуп байлагъан этелле, байласала, бирлери Хубейб болгъан, бирлери Зейд болгъан, и бирлери да башха бир джылы келген тамадаракъ болгъанды. Ол тамадаракъ айтады: «Эй адамла, сиз арабланы ичинде биринчи хыянат этдигиз, — дейди. — Бизге аманат да берип, бизге неме да берип, бизни байладыгъыз», — десе, неме этип кюрешип, уговаривать этелле муну, огъай, была бидгъачыла, была миллетни ичинде фитна джайгъан, была ата бла джашны бир-бирине этген зат деп. Алай этип, бу да огъай, огъай, аз да айт, кёп да айт, сиз аманат бергенсиз, аманатха толу болмагъансыз деп, ол кеси айтханын айтыргъа къалса, ёлтюрюп къоялла муну. Муну ёлтюрелле да, бу Зейд бла Хубейб дегенни Меккагъа алып барып сатхан этелле. Мекка ахлу къууанады. Бу экиси къурайшлени башчыларын ёлтюргенле. Сора бу Хубейб дегенни оноу этип ёлтюрейик дейле. Къалай ёлтюрейик дейле? Оруслада бир айтып барады, распятие деп. Распятие этип ёлтюрейик дейле. Сора алай айталла: Мекканы ичинде ёлтюрюрге боллукъ тюлдю, харамны джериди, тангимге чыгъарайыкъ деп, ма бусагъатда бир барды, Айшаны межгити дейбиз да, ол умрагъа барлыкъ болсакъ, ма ары дери чыгъарып Хубейбни, сора ёлтюрейик дейле. Ёлтюрейик деселе, Хубейб айтад: «Эркинлик беригиз меннге эки рекагъат намаз къылыргъа», — деп, эки рекагъат намаз къылад. И эм биринчи ма бу суннаны салгъан, ёлтюрюрню аллы бла эки рекагъат намаз къылыргъа боллукъмуду деп, эки рекагъат намаз къылгъан эм биринчи ма бу Хубейб болгъан. Эки рекагъат намаз къылып, бурулуп мушриклеге айтхан этеди: «Мен, — дейди, — къоркъгъан этед деп сагъыш этмесегиз, ма бу эки рекагъатымы созуп, узунуракъчыкъ этерик эм», — дейди. «Ну, ёлюмден къоркъад деп сагъыш этмегиз деп, къысха-къысха этдим бу эки рекагъатымы», — деп джууап беред. Сора муну ол распятиягъа бир къолларын, аякъларын байлап кёлтюрселе, Абу Суфьян соргъан этед: «Излейме, эй Хубейб, — дейд. — Ма бусагъатда сен юйюнгде, рахатлыкъда, сабийлеринг бла, юй бийченг бла туруп, сени орнунга ма былайда Мухаммад болса, сюеменг?» — десе, айтады: «Огъай, — дейди, — уаллахи, — дейди, — мени талай кере ма былай, ма былай тагъып ёлтюрюгюз, — дейди, — Мухаммадны башындан бир чач тюгю тюшгенден эсе», — деп, аллай джууап береди. Сора ёлтюрелле аны созмайын. И Абу Суфьян алайда айтханды да, Абу Суфьян: «Мен кёрмегенме ёмюрде, — дейди, — адам адамны сюйюп, Мухаммадны сахабалары Мухаммадны сюйгенча», — деп, ол сёзлерин ма алайда айтханды. Ол Зейд дегенни да созмагъанлай, тоже Меккадан бир джанына чыгъарып ёлтюрген этелле. Аны ызындан кёп турмайын, энтда Амир ибн Малик деп биреулен келген этеди Файгъамбаргъа: «Эй Аллахны келечиси, бир кёп адамла динни алып келелле бизни джерибизде. Бизге бир адамланы бир ий, — дейди, — Къуран окъургъа юретирча, динни джаярча», — деп. Сора Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, бу энтда бир хапар джетмегенди. 70 адамны ашыргъан этеди. Эм Аллахны китабын эм иги билген 70 адамны ашыргъан этеди бу адамны биргесине. Бу да то же самый соруп: «Къоркъама мен», бу да ол джанларындан болгъан, Неджд джанындан болгъан. Къоркъама мен былагъа деп, огъай, мен былагъа аманат береме деп, аманат бере эсенг деп, ол сагъатда алай болгъанды араплылада, тукъумну бир башчыларындан бир башчысы аманат берсе, ол неприкосновенностьча болгъанды. Анга тийсенг, сау тукъумну сыйын тюшюресе. Тукъум къоруулап тургъанны сен барып бир джукъ этсенг, сен тукъумну тукъумгъа санамайса, аны адамларын адамлагъа санамайса. Ол себепден бир тукъум аманат берсе, ол защитача киши шек бермегенди. Сора джолда бара тургъанлай немеге письмону ийген этелле. Ол 70-ден биреулени письмо джазып ийген этеди Амир ибн Туфейл дегеннге. Ол адам, ол муслиман адамны не ат письмо алып келгени бла да къарамагъанлай, сыртындан бычакъ, къама бла уруп ёлтюрюп, ол письмосун да бир джанына атхан этеди. Бир джанына атады да, къычырыкъ-зыйыт этеди. Энтда алайда бир талай бири барды. Мен бу бидгъачыны ёлтюрдюм, келигиз, ол бирлерин да ёлтюрейик деп. Сора аны эшитгенлей, алайда бир тукъумну башчысы, бир тукъум, была защитагъа алып туралла, дейди. Амир ибн Малик быланы защитагъа алып турады. Не эте тураса, сен сау тукъумгъа къаршчымы тураса десенг, десе, сен къатышма, сен да, тукъумунг да къатышма. Бидгъачыланы ёлтюрлюкле, бар эсегиз деп, къалгъан тукъумладан бир бидгъачыланы джыйып, башха адамланы джыйып, келип, бу 70 адамны барысын да ёлтюрген этелле, биринден къалгъан. Джаралы болуп, ёлгенча неме этип, былай кесини эсинде болгъан неме этмейин, джангыз майын ол сау къалгъан этеди. Алайда эки муслиманлы къой кюте тургъанлай, чыпчыкъланы джыйылгъанларын кёрелле да, тоба уста, не бола турады былайда деп, алайгъа барсала, къарасала, алайда муслиманланы ёлтюрюп бошай туралла уже. Сора экиси да чабышып, ол къазауатха кирелле алайда, бирин ёлтюрелле, бири Ад-Дамири деген къалгъан этеди. Аны тутмакъгъа туталла да, ёлтюре башласала, айтады, мен ма бу тукъумданма деп, тукъумун айтса, неме эте, къоркъалла да, тукъумундан, былай уллуракъ тукъуму болгъанды. И муну башына бош этген этелле. Ол Туфейл дегенни тукъумундан бир адамны къачан эсе да, муну тукъуму башындан бош этген эди да, ол себепден тукъумунг да, сыйынг да деп, муну башына бош этген этелле. Башына бош этселе, чабышып келеди Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, ма былай да, ма былай да деп хапар айтады. Къыйналады Аллахны келечиси. Муслиманлада бир да уллу къыйналгъан бушуу болгъан этеди. Аны ызындан ол оноуланны ёлтюргенле, экиси да тутмакъгъа тутулуп, Меккада ёлтюргенлерини хапарлары да келеди аны ызындан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы болсун анга, аскерни джыйып, ол Неджд направленияда талай бир джерлеге аскерлени къурап ийген этеди. Аскерлени къурап иеди, ол аскерле бир деп бири бир джерде къазауат, уруш болмайды. Ол муслиман аскер кирген джерге хаман къачып, ол бедуинле таулагъа чыгъып, алайда неме этип, бир деп бири аллына чыгъып уруш этмегенлей, юч-тёрт тийреге аскерле, муслиман аскерле баргъан этелле. Муслиман аскерле баралла, ма бу Ад-Дамири деген сау къалгъан ызына, ол джашагъан джерине кетип бара тургъанлай, кече къалыргъа бир терек тюбюнде от этип, кече къалыргъа таянса, экеулен келген этелле. Экеулен келселе, ол экеуленни, ол 70 адамны ёлтюрген тукъумдан болур дейди да, ол экеуленни ёлтюрюп къояды. Ёлтюрюп къоюп, хар нелерин бери алайым, ачхасы, нелери барды деп къазма келип къараса, ол экеуленни Файгъамбарны письмолары. Ала Файгъамбаргъа келип, Аллахны саламы анга болсун, андан бир письмону алып, немелерине бара тургъанла, кеслерини тукъумларына, былагъа аманат берилип тургъанды. Сора къыйналад, къыйналад да, Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, келип айтхан этед: «Былай да былай, бу хыянатчылалла дедим да, бу экисин ёлтюрдюм, была уа сенден келе тура, кёре эм бу къагъытны да алып», — дейд да, алай айтса, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, муслиманлагъа айтып, ол эки адамны выкупун джыйгъан этелле. А ол чууутлула уа кесаматлары болгъанча, джартысын муслиманла джыйып, джартысын алыргъа былагъа баргъан этед. Чууутлулагъа баралла Файгъамбар, Абу Бакр, Омар и Али. Ючюсю баралла, былай да былай, былай да былай болгъанды, бу адамланы ёлтюрюп алгъанла, быланы выкупларын джыя турабыз, джартысын джыйгъанбыз, кесаматдача джартысын сиз беригиз деп келселе, хо, былай туругъуз, берейик деп, сора Файгъамбар да, сахабалар да олтургъан этелле былай юйню къабыргъасыны неме тюбюне. Сора была башына чыгъалла, чууутлула, талай болуп, оноулашып, и къарагъыз, дейди, терезеден бери туура тюбюбюзде олтуруп турады, дейди. Былай ичибизде бир ётлюрек къайсысы болса да бири алып, уллуракъ ташны башына ийсе, къутулур эк биз бу адамдан, дейди. Ну, хыянатчы миллетле. Алай этелле, тартыу-созуу этелле, сора ичлеринде бири айтад: «Мен этейим ол джумушну, мен этелликме», — дейд да, барыб, бир уллуракъ ташны алыб, ол немеге киргенлей, Аллаху Тагъала Джабраилни ийген этеди. Джабраил келед да айтады Аллахны келечисине: «Эй, Аллахны келечиси, былай да былай таш ие башлагъанла, былайдан кет», — деб. Сора Файгъамбар дженгил ёрге туруб, алайдан кетген этеди. Сахабалары да ызындан: «Эй, Аллахны келечиси, не болду?» — деб. Сора арыракъ кетгенден сора айтад: «Былай да былай этиб, мени ёлтюрюрге излегенле была», — деб. Экинчи кюнде Мухаммад ибн Масламаны ийген этеди ол чууутлулагъа Надыр деген племя. Ол Надыр деген племягъа баргъанды Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга. Ийген этеди Мухаммад ибн Масламаны. Бар да былагъа айт, была кесаматны буздула, аманатха хыянат этдиле. Юйлери да, юйдегилери да, кеслери да къысхада чыгъыб, Шам таба кетсинле, Мединадан кетсинле деб. Сора Маслама барыб айтад: «Былай да былай сиз хыянат этерге изледигиз, Аллах сакълады келечини. Энди сизге буйрукъ келед. Не былайдан чыгъыб кетген этесиз, ахлугъугъузну да алыб, не да ёлтюрген этерикбиз, биригизни къалмай», — деб. Файгъамбарны сёзлерин джетдирсе, была: «Хы, чыгъайыкъ», — дейле. Была чыгъайыкъ деселе, ол Мединада джашагъан ол мунафикъ Абдулла ибн Убей ибн Салюль, ол Ухуд къазауатда да 300 адамны алыб кетген. Мунга джазыб ийген этед къагъытны. «Мени 2000 адамым барды, — дейд, — меннге бойсунуб тургъан. Ма алайда Гъатафан деген уллу тукъум барды. Племя барды уллу. Сизге болушлукъгъа келлик. Андан сора къатыгъызда къарнашларыгъыз барды, — дейди. — Бану Къурайза, тоже бир ючюнчю чуут племя. Сиз къайры къачыб барыргъа излейсиз? Бегигиз, биз да билек боллукъбуз сизге», — деб, алай айтыб ийсе, кёл бериб, была неме этелле, джюреклери да басынад, ёт да алалла, ызына Мухаммадха, Аллахны саламы болсун анга, джууаб берген этелле: «Джукъгъа да кетмейбиз, къарыуунг кёр», — деб, аллай джууаб берселе, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, муслиманланы да джыйыб келиб, ол къалаларын, крепостьларын тёгерекге алгъан этеди. Бу немени юсюнден, ма бу урушну юсюнден Аллаху Тагъала Къуранда сураны ийген этгенди, Хашр деб. Къуранда бу неме айтылгъан этеди. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ол немелерин тёгерекге алгъан сагъатда бир да кёб ол къалаларыны алларында немелери болгъан этгенди. Пальмалары. Ол пальмаланы барысын кесген этгенди. Немени сёзлери да айтылгъан этеди. Ол Ибн Салюль дегенни сёзлери да айтылгъан этеди. Ол айтад, дейди, ол Аллахха ийнанмагъанла айталла, дейди, бу китаб ахлулагъа: «Сиз къазауат этсегиз, биз сизге болушурукъбуз, сизге билек болургъа керек болса, биз сизге билек боллукъбуз, къоркъмагъыз да, уруш этигиз», — деб, ол адамны сёзлерин да айтыб, и ызындан айтхан этеди не этгенлерин. Не ол Гъатафан деген племя бармакъны бармакъгъа урмайды. Не Абдулла ибн Салюль деген, не адамлары, не кеси къымылдамайла. Не ол бир чуут племя, барыны да джюреклерине къоркъуу кирген этеди. И бу Бану Надыр деген племяны чууутлулары бары да джангыз кеслери къалыб кетген этелле ма алайда. Бир талай бир немелерин да кесиб, тереклерин да кесиб, Файгъамбар алты кюнню тёгерекге алыб турады. Алты кюнден была айталла: «Эй Аллахны келечиси, сен айтханынгча биз немеден чыгъабыз, кетерге разыбыз, бизни бир ёлтюрмейин, бир ий былайдан», — деб алай айтсала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтад: «Иеме сизни, — дейди. — Не къама, не сауут, не сабакъ, джукъ алмайсыз. Юйюгюз, юйдегигиз, рысхыгъыз, тюелени юсюне не зат джюклей эсегиз, ма аны алыб чыкъгъан этесиз», — деб, ала тюелерин джюклеб чыкъгъан этелле. Къоллары бла ол юйлерин чачхан этелле. Терезелерине, эшиклерине, ма не зат агъачларын, сауутларын, ма не затлары бар эсе, болгъанларын тюелерине джюклеб, Мединадан чыкъгъан этелле ала да. Бир-бирлери Шам таба кетелле, бир-бирлери Хайбар деб неме болгъанды. Мединадан азыракъды ол, талай бир километрлени кетиб, чууутланы столицаларыча болгъанды. Определённый бир тукъум, бир племя болмагъанды алайда, андан-мундан племяла джыйылыб, былай столицасыча болгъанды, торговый чууутланы, Аравийский полуостровда. Ма ол Хайбар деген джерге джыйылгъан этелле бир джартысы. Ол Хайбар деген джерге джыйылалла. Андан кёп турмайын, аллай оноугъа келген этелле. Ол Хайбарны ичинде чуутла ушакъ этелле. Бир делегация болалла, 10-дан артыкъ адам, къартлары, билимлилери чууутланы, и алай сагъыш этелле. Былай тынгылап турсакъ, Бану Къайнукъа чууутланы чыгъарды, бизни чыгъарды. Алайда Бану Къурайза къалды, дейди, и былайда Хайбар къалды, дейди. Акъыртын-акъыртын биз была бла мунга тынгылап турсакъ, была хорлап, хорлап, кюч алып келип туралла. Быланы артын этерге керекди деп, уллу меджлис болуп, ол чууутланы билимлилери бары да джыйылып, аллай оноугъа келген этелле. Меккагъа барабыз, дейле. Меккагъа барабыз деп джыйылып, делегация болуп Меккагъа баралла, къурейшлилени тамадаларын джыялла. Ушакъ этелле, мунга тынгылап тургъа боллукъ тюлдю, не къарыуугъуз бар эсе да, чыгъыгъыз да, Мединагъа келигиз, къазауатха, дейди. Биз да чыгъып Мединагъа къазауатха баргъан этерикбиз, эм да къалгъан племяла бла ушакъ этерикбиз деп, Мекканы къыйырына чыгъып барып, Бану Кинана деген племя бла ушакъ этелле, Гъатафаннга барып, Гъатафан бла ушакъ этелле. Къуру Мединаны джанындан 3000 аскер джыйылгъан этеди. Гъатафан деген племя келед, андан-мундан племяла джыйылып, орусча айтсакъ, в общей сложности 10 000 аскерчи джыйгъан этелле. Ма алай делегация болуп, ол ары барып, бери келип, ары барып, 10 000 аскерни джыйып, ол 10 000 аскер бла Медина направлениягъа чыкъгъан этелле. Медина направлениягъа чыгъалла, андан, Аллах айтса, Ахзаб деген уллу къазауат боллукъду. Ол къазауатны келир дерсде айтырбыз, узунду хапары. Ол къазауатха дери болгъан бир событияны айтыргъа излейме. Неге айтама ол событияны? Бу Ахзаб къазауатда хорлагъанларыны, бу, орусча айтсакъ, стратегияларыны себеби бу зат болгъанды. Ол зат не затды? Ол зат бир адамды. Салман аль-Фариси деп. Салман аль-Фариси персди. Асфахан деген территорияда джашагъанды, айтхан болады. Ол сагъатда эки уллу империя болгъан. Бири Римский империя, бири Персидский империя. Ол Персидский империяда Асфахан деген областьда Хайи деген элде джашагъанды. Атасы элни башчысы болгъанды. Джашауунда ол адамны эм бек сюйген заты джашы болгъанды. Ма бу Салман деген джашы болгъанды. Джашын алай бек сюйгенди, алай бек къоруулагъанды. Ол джашы юйюнден, арбазындан чыкъмагъанды. Отха, билесиз да, персле отха табыннганла. Отха къараучу этип, джашын, от джукъланмагъанды. Ол элде отха къараучу болуп тургъанды. Ол от да атасыны юйюню къатында болгъанды. Отну джукълатмайын, отха къарап, ёсюп келип тургъанды ол адам. Ма, орусча айтсакъ, ол внешний мирден окружённый болгъанды. Бу внешний мирге къатышмагъанлай, атасы аллай бир къоруулап, аллай бир сюйюп, аллай бир сакълап тургъанды. Кюнлени биринде атасыны уллу сады болгъанды. Кюнлени биринде ол юйде иши, джумушу бла садына баралмай къалып, джашын ашыргъан этеди. Ол джашы ол кюн биринчи кере барады орам бла. Ёмюрде орамгъа да чыкъмагъанды. Орамгъа чыгъып, ол садына бара тургъанлай, гитче церковчукъну кёреди. Церковну кёреди да, тохтайды да, тынгылайды, не эте туралла былайда деп. Тынгылайды, ол къуллукъ этгенлерине къарайды, и джаратхан этеди. Ингирге ашхамгъа дери ол церковда туруп турады. Не этгенлерин, къалай этгенлерине интерес болуп. Сора ингир аласы бла ызына къайтып келеди. Ызына къайтып келсе, атасы адамланы да хай-хайгъа тургъузтуп, джашын излеп айланнганды, тапмайын. Сора: «Къайдаса, мен сени къайры ашыргъан эм, не ол садха бармадынг, не неме этмединг, не болуп турады сеннге?» — десе, «Эй, атам, мен немеге кирдим, — дейди, — бир церковха кирдим, — дейди, — храмгъа. Ол храмда бир адамла къуллукъ эте тура элле. Аланы динлери бизни динибизден ашхыды, эй, атам», — деди. Алай айтса, атасы джаратмады. «Эй, огъай, джашым, бизни динибиз аланыкъындан къайда ашхыды?» — десе, «Огъай, атам, аланыкъы ашхыды», — деп, сора атасы ачыуланып, эки аягъына темирле салып байлагъан этеди. Темирле салып байласа, бу адам, муну къулу болгъанды, бийле болгъанла да, бир къулу болгъанды. Къулун ашыргъан этеди ол немелеге, монахлагъа. А ары дери алагъа соргъан этгенди, динлерин джаратып. «Сизни бу динигизни, башха динигизни къайда юренирге боллукъду, къайда окъургъа боллукъду?» — десе, «Шамгъа барыргъа керекди», — деп, «Хы», — деп кетген этген. Сора ашыргъан этеди къулун. Шамдан караван келгени болса, меннге бир билдирирсиз», — деп. Сора кюнлени биринде Шамдан караван келеди, ол караван келгенлей, была иелле мунга хапар, караван келгенди деп. Сора бу къулну джангыдан ашыргъан этеди ол караваннга. «Сатыуугъузну, алыуугъузну бошап кете башласагъыз, меннге бир билдирирсиз», — деп. Сора бу караван билдиреди айтханларыча, «Ма энди кете башлагъанбыз», — деп. Ол сагъатда кече бла ол аякъларындан темирлерин да тешип, Салман къачып, караван бла биргелей Шамгъа келген этеди. Шамгъа келеди да, алайда адамлагъа соргъан этеди: «Эм билимли, ма бу динни, христиан динни эм иги билген кимди, меннге бир кёргюзтюгюз», — дейди. «Ма ол храмда ол адам», — деп, ол адамгъа барады. Ол адамдан акъырын-акъырын динни юренип, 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 джашагъан этеди ол храмда. Ол храмда джашаса, ол адам бир догъурсуз адам болады. Ол христиан динни билген, ол поп, ол храмны тамадасы бир догъурсуз адам болады. «Миллетге садакъа беригиз, садакъа чыгъарыгъыз», — деп, ол чыгъарылгъан садакъаны кюбюрге джыйып, адамлагъа бермейин, джашырып, алай этип, джети кюбюр бла алтын джыйгъан этеди ол адам. И андан сора кёп турмайын ауушады. Ол адам ауушады, ол адамны ол почестле бла асырай башласала, бу Салман деген айтады: «Эй, бу огъурсуз адам эди. Сиз мунга бу сый да берип, муну асырай турасыз, бу огъурсуз адам эди», — десе, ачыуланалла. «Эм билимли, эм огъурлу адамыбызгъа сен бизни къалай айтаса алай?» — десе, «Огъай, тюлдю эм билимли, келигиз, кёргюзтейим, ол сиз талай джылны берип тургъан садакъагъыз къайда болгъан», — деп. Ачып барып ол джерни кёргюзтсе, топпа-толу алтындан джети неме, кюбюр. Сора ачыуланалла, бу адамны басдыргъан да этмейле. Бир таякъгъа байлайла да, ташла бла аталла да, алай ол таякъгъа байланып тургъанлай чириген этеди ол адам. Салманны былайда сагъыш этгенине къарагъыз. Бу огъурсуз адамланы огъурсуз динлери зат деп ачыуланып кетмейин, дин бла адамны бири-биринден айыргъан этеди. Бу адам огъурсуз адам болгъанлыкъгъа, дин ашхы динди деп, ол храмда къалгъан этеди. Ол храмда къалады, башха адам келеди аны орнуна. Огъурлу адам. Къуллукъ этип тургъан, джарлылагъа болушхан огъурлу адам келеди да, сора Салман айтады: «Сюйдюм, — дейди, — сора мен бу адамны, ол бирича болмайын, бу керти Аллахха ийнаннган, керти джарлылагъа болушхан, къуллукъ этген бир адам», — деп, ол адам бла биргесине сюйюп джашады. Сора ол ёле башласа, кюнлени биринде келип айтады: «Эй адам, сенден билим алдым, энди сен кёресе, сеннге аджалынг джете турады. Меннге бир юрет, кимге барыргъа боллукъду башха? Къайда барды сенича быллай бу динни тутхан бир адам?» — десе, айтады: «Ниссибин деген джерге бар. Джангыз анда къалгъанды дунияны башында биреулен, мен билип, — дейди. — Ма бу биз динни тутхан динни». И не зат динни тутханды бу? Ол Троица болмайын, ол Иса файгъамбар юретген динни, ол таза динни тутады. Кеси да аллай болгъанды, и бу ашыргъаны да аллай адам болады. Сора ол адамгъа келеди, ол адам да бир храмда джашагъанды, ол Ниссибин деген джерге келип, ол адам бла биргелей джашап, танышып, къуллукъ этип, аны да бек сюеди. Сора талай бир джыл ётгенден сора бу адамны да къарт болуп ёлюр заманы джетсе, айтады: «Эй, алан, мен сеннге келгенем, сенден динни юрендим, неме этдинг, энди кёресе, сени къартлыгъынг келип аууша башлагъанса. Меннге бир юрет, энтда ма бу динде тургъан бир билими болгъан бир адамны, мен анга барырем», — дейди. Айтады: «Мен билип, дунияны башында джангыз бир адам къалгъанды, — дейди, — Гъамурияда, бу динни тутхан, ма бу храмда, ма анга барлыкъса», — деп, Гъамуриягъа баргъан этеди. Гъамуриягъа барады, алайда ол адамгъа тюбейди, аны бла биргелей джангыдан ол храмларында джашайды, къуллукъ этеди. Гъамурияда кёп турады. Ол тургъан заманда акъырын-акъырын анда-мында ишлей, ачха эте, талай бир ийнекчик да алады, талай бир къойчукъ да сатып алады. Сора кюнлени биринде бу Гъамуриядагъы адам да къарт болуп, ауушур заман джетсе, мунга да айтады: «Эй, алан, сен кёресе, къартлыгъынг келген да, аджалынг джетген, меннге бир юрет, энтда бу динде тургъан бир адамны, мен анга барып, бир Аллахха къуллукъ этерем», — деп. Алай айтса, ол адам айтады: «Мен билмейме, — дейди, — бир адамны да. Дунияны башында аллай адам къалгъанды деп билмейме. Динни ауушдургъанла, динни тюрлендиргенле. Кёресе, бусагъатда ол Троица болмаса, бу динни тутхан киши къалмагъанды. Джангыз мен сеннге айтырым, — дейди. — Ахыр келечини чыгъар заманы джетгенди, — дейди. — Ол китаплада джазылгъанына кёре, араб къумлада чыгъарыкъды. Араб къумлада пальмала ёсген бир уллу шахар барды джангыз, — дейди. — Ма ол шахаргъа барсанг, алайда табарыкъса, кёп турмайын, энди ахыр келечи чыгъаргъа керекди», — десе, Дейди, ол адам ауушады, ол адамны джаназасын къылады, басдырады, и Амурияда туруп тургъан этеди. Кюнлени биринден ол торговый караванла келе-кете, араблыладан бир караванны кёрген этеди. Караванны кёреди да айтады: «Ма быллай бир ийнекчигим барды, ма быллай бир къойчугъум барды, бир амал бар эсе, мени Аравиягъа бир элтигиз», — деп. Хо дейле да, алалла, алалла, ол Аравиягъа келселе, ол немелени, эллени бирине бу адамны ийнеклерин да, къойларын да бери сыйыралла, кесин да тюелле, къул этелле да, бир чууутлугъа сатхан этелле. Къул болад да, ол чууутлуну къолунда туруп турад, туруп турад, туруп турад. Сора андан ол чууутлугъа башха бир чууутлу атасыны къарнашы къонакъгъа келед да, и сатыу-алыуда ол-бу деген деп, ушакъны ичинде ол къулну кёред да, джаратад да: «Бу къулунгу меннге бир сат», — дейд. «Къулунгу меннге сат», — деп, бир багъагъа келишед да, Салманны сатып алад да, ол адам кетген этед. Кетсе, къайры келеди? Бану Надыр деген племягъа келген этед. Ма былай киргенлей, дейди, ол шахаргъа, кёргенлей, дейди, узакъдан пальмалары бла. «Келдим керекли джерге», — дейди да, къууанад. Унутады, къул болгъанын да унутады, тюйюлгенин да унутад, болгъанын да унутад. «Мен керекли джерге келдим, — дейди. — Энди Аллах мени джанымы алмай бир турсун, ол ахыр келечи чыкъгъынчыннга дери», — деп, къул болуп, джылланы тургъан этеди алайда. Аллахны келечисине 40 джыл болад, Аллахны келечисине 40 джыл болад. Мединада Аллахха чакъырып башлайды. Бу къул бир зат да, хапар да эшитмейди. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, Мединагъа кёчген сагъатда Къубагъа келгенди да, 3-4 кюнню Къубада тургъанды. Ол Къубада тургъан сагъатда ол адамла, мындан, Мединадан талай бир адамла барып, анда адамла встреча этип, аны хапары Мединагъа джетип, сора кюнлени биринде, дейди, Салман кеси айтады, мен, дейди, бийим тюбюнде тургъанлай, мен да пальманы башында ишлей тургъанлай, бийими атасыны къарнашы чабышып келди, дейди, джаш адам. «Къурудукъ, къурудукъ, юйюбюз къуруду», — дейди. «Не болгъанды, къарнашымдан туугъан, тынчлыкъ болгъай эди, не къуруйбуз?» — дейди. «Чыкъды, — дейди, — ол чыкъды, — дейди, — ол сакълап тургъан ахыр келечи чыкъды, только бизден тюлдю, — дейди. — Ташлагъа, агъачлагъа табынып тургъан араплыладан чыкъды, — дейди. — Ма ары Къубагъа келип турады, адамла да аллына кетгенле, 3 кюн болады, алайдады», — дейди. Сора аны эшитгенлей, дейди, Салман айтады, терекни башында турады да, терекни башындан джыгъылыргъа кетип, дейди, дженгил, дженгил, дженгил бери тюшдюм да, «Не зат дединг, адам?» — дедим да, адамны джагъасындан тутдум, дейди. Аны джагъасындан тутханлай, урдула да джерге, неме этдиле, дейди. «Ай, сен къул, сеннге не керекди? Бар да ишинги эт», — дедиле, тюйдюле, дейди, мени алайда. Тюйдюле да, ачыуланып, бири-бири бла аманла да айтып, къуруп кетгенле, бу араплыла не зат файгъамбар хапарды, быланы ичинде ёмюрде файгъамбар болмагъанды деп, аманла айтып, ауузлары от чагъып, алайдан кетдиле, дейди. Бийим да, къарнашымдан туугъан да кетдиле алайдан, дейди. Сора мен сагъыш этдим, дейди, энди кюн бир неме этгенлей, амал тапханлай, мен анга барыргъа керекме деп. А бу Амуриядагъы ол ахыр, неме, христианлы, анга алай айтханды, юретген этгенди. Ол араб неме да чыгъарыкъды дегенди. И юч немеси боллукъду дегенди аны. Юч затдан танырыкъса сен аны керти келечи болгъанын, дейди. Садакъа ашамайды. Саугъа берилсе, саугъа болса, ашарыкъды, дейди. Сора эки неме сыртында, дейди, орусча айтайым, печать пророков деп, родинкасы боллукъду, дейди. Былай уллу, капекча родинкасы боллукъду, дейди, печать пророков деп. Сора, дейди, ол затла да эсимде, бир кюнлени биринде, дейди, ингир алама чыкъдым, дейди. Ингир ала болургъа бир кесек финиклени да алдым да чыкъдым, дейди. Чыкъдым да бардым да, ол келечи деген къайдады деп сордум, дейди. Ма анда табарыкъса дедиле да, сора бардым да, дейди. Ма бу сизге садакъады, сен да, джёнгерлеринг да ач болуп, арып тура болурсуз, рысхыгъызны да къоюп келгенсиз, рысхыгъыз джокъду, ма бу сизге садакъады деп берсе, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, былай алып, ол берген финиклерин алып, магъыз, ашагъыз деп, сора кеси тиймеди, дейди. Салман айтады, мен къарап турдум, бир деп бир финикге тиймеди, дейди. Сора экинчи кюн энтда аллай бир кесек финиклени джыйып келдим, дейди. Бу сизге саугъат дедим, дейди. Сора кеси да ашады, дейди, адамлагъа да ашатдым, дейди. Сора айтады ол Салман, экиси болду, энди ючюнчюсю деп, ючюнчю кюн келип, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, ол сахабаларыны ичинде айланнган сагъатда бир къарап турду, дейди, былай сыртындан, ол абаса энгишгерек тюшерикмиди, абаса энгишгерек тюшерикмиди, къараяллыкъмамы, кёрелликмеми деп. Сора алай эте тургъанлай, Аллахны келечиси ангылады да не зат излегенин. Сора былай билмегенча этип, немесин ары тюшюрген этди, къапталын, абасын. Ары тюшюргенлей, кёрдю, дейди, ол печатин. Ол печатны кёргенлей, чабып барып, мангылайындан, къолларындан, аякъларындан уппа этип, къучакълады, дейди, не къучакълаялгъанын. Къучакълады да хапарын айтды. Мен ма былай да ма былай, эм кёп джашагъан адамланы бири болгъанды Салман ол сагъатда. Бир да кёп джашагъанды, эсиме тюшюрлюк тюлме. Хазна къалмай 200 джылгъа джетген этгенди. Алай этди да, сора хапарын сорду, хапарын айтды Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга. Хапарын айтса, Файгъамбар къууанды да, сахабаланы джыйды да, ма бу сахабалагъа да бир айт, барына да хапарынгы деп, болгъан сахабалагъа хапарын айтхан этди. Ол къул болуп тургъан себепли Файгъамбарны биргесине къазауатлагъа баралмагъан. Сора кюнлени биринде Файгъамбар айтханды мунга: «Эй Салман, кесинги сат да ал», — деп. «Бар да, иенг бла сёлеш да, къаллай бир дерик эсе да, багъагъа келиш да кел», — деп. Сора барып иесине соруп, сёлешип келишеди, 300 пальмагъа келишген этеди. Сора Файгъамбаргъа келип айтса: «Эй Аллахны келечиси, 300 пальмагъа келишгенме», — десе, Файгъамбар айтады: «Эй муслиманла, къарнашыгъызгъа болушугъуз, кеси кесин башына бош этерге», — деп, хар адам къаллай бир берелле эсе да, ол пальмаладан берип, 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 300 пальма джыйылгъандан сора, «Бар да, къалайгъа орнатырыкъ эсенг да, ол адамны джерини къыйырындан къаз да чыкъ, — дейди. — Только бирин да салма», — деп, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, къаздырып чыгъып, 300 немени, пальманы салгъыча ол немелени, тешиклени. Сора Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, келип, кеси къолу бла болгъан пальмаланы барын да салып чыкъгъан этеди. И Салман айтады да: «Бир деп бир пальма, — дейди, — чыкъмай къалмайын, бары да бир да ариу орналып битдиле, — дейди, — барысы да». Алай битгенлей, Салман кесини башын бош этип, муслиманлагъа къошулгъан этеди. Ол муслиманлагъа къошулгъанлай кёп турмайын, ма бу зат болгъан этеди, джамагъат. Ол мен айтханымча, ол чууутлула барып, делегация болуп барып, ол дунияны барын джыйып, 10 000 адам болуп, аскер болуп Мединагъа келген сагъатда уже Салман да ичлеринде болгъан этеди. Сора Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, оноу этген сагъатда джыйып: «Не этебиз, къалай этебиз? 1000 тюлле, 2000 тюлле, юч тюлле, беш тюлле, 10 000 адам быланы къалай этерикбиз? Къалай къорууларыкъбыз?» — деп тургъанлай, Салман ёрге турады да айтады: «Эй Аллахны келечиси, бизде Персияда быллай зат болгъаны болса, — дейди, — биз шахарны тёгерегине уллу чунгур къазып, бери ётелмезча ол аскер, сора мундан садакъла бла атып тургъанбыз», — десе, Файгъамбар аны джаратып, ол айтхан оноуун, сахабалагъа буйрукъ берип, неме къазыуду, уллу чунгур къазыуду деп, мазаллы чунгур къазып башлагъан этелле, къурейшлени Мединагъа иймезча. Муну бла, Аллах айтса, бу бериуню бошайыкъ. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم.